කොටිකාවත ශ්‍රී නාගරුක්කාරාම විහාරස්ථ ශ්‍රී මලියදේව ධර්ම විද්‍යාලයේ වාර්ෂික ඇසළ පෙරහැර ඊයේ උදෑසන වීදි සංචාරය කළා. ඒ පූජ්‍ය බදුල්ලේ මහානාම ස්වාමින් වහන්සේගේ අනුශාසකත්වයෙන් ධර්ම විද්‍යාලයේ ආචාර්ය මණ්ඩලය දෙමව්පියන් ආදි ශිෂ්‍ය සංගමේ සහ දායක සභාවෙක්ව මෙය සංවිධානය කළා. ශ්‍රී ලාංකික සංස්කෘතිකාංග දරුවන්ට හුරු කරමින් එය ඉදිරියට රැගෙන යාම අරමුණු කරගනිමින් පෙරහැර සංවිධානය කර තිබුණා. Gami Kanta Peremune Ekamatuin, Timirakana Sinda, Granthia Elidakvima, Gale di Sidukeruna, Kaika Manasika Pedanin, Batakana, Dineka, Sita Savimat Karagana Kantavan Vinwin, Mema Granthia Sampadane Karativinva. Samupakar Vyapare Piavana Mahajana Bankwe Palamusabhapati, Sridhara Vincent Subasinga Mahatage Tis Navavan, Gunanus Marane Vinwin, Tapal Mudaryaksaha, Muldina Kavarak Nikutkirima, Sandalanka, Cinema Shalave di Sidukeruna. Parliamentary Jeshta Bahasha Parivartaka Ananda Karunaratna Mahata Visin Subasinga Mahatage Charita Pradhani Atulat Sandalakara Hirumandala Granthaya Elidakvimada Mehidi Sidukeruna. Sri Lanka Sannadha Hamuda Vishramikinge Sangame Madhyamak Emma Sangam Mulastane di Pavatuna Vishrama Labasirina Trivida Hamuda Niladharin Panastahasakata Pamana Sulu Vishrama Vetupak Himivana Bavai Own Mehidi Penvadunne. Merata Adhyapana Avastha Sambandhayen Karunu Rasak Helikerena Pareshana Vartavak British Council Visin Elidakuna. Merata Shishya Shishyavanta Adhyapana Avasthavaladi Muhunadimata Siduwana Abhiyoga Pilibanda Mehidi Vishesha Avadhane Yomu Thibenawa.